Tatoli IP, Ajénsia Notisioza Timor-Leste. Publika notísia ho lian Tetun, Inglés, Portugés, Indonézia. Ho karakter multimédia, multikanál, multiplataforma no multitarefa. Hodi sai trendsetter, clean house no fonte de referénsia. Liuhusi informasaun. Rigór. Akurásia. Independente. Izenta. Klareza no integridade. Bazeia ba natureza, rapidez no rigór. Ba interese Estadu no públiku. Ho komponente notísia, empodera, eduka, fó naroman no nasionalizmu. Nesesita husi públiku utilizadór informasaun iha eskala nasionál, rejionál no internasionál. Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Ba edisaun ohin, hamutuk fali ho ha'u Agapito dos Santos iha programa entrevista eskluziva. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, ita sei ko'alia kona-ba ezekusaun orsamentu tinan 2024, no planu programa durante servisu Sekretáriu Estadu Floresta nian. Saida maka sira atinje ona iha tinan kotuk, no saida maka sira atu halo iha tinan 2025. No iha daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian, Sekretáriu Estadu Floresta, Exelénsia Señór Ferdinando Vieira da Costa. Benvindu no loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak i dadeer di'ak, dadeer di'ak ba telespetadór sira iha rai-laran no mós iha rai-liur. Exelénsia, ita liu ona tinan 2024, no programa lubuk ida maka husi Sekretáriu Estadu Floresta halo ona. Mais ou menus haree husi ninia progresu ezekusaun programa sira-ne'e liga ho orsamentu. Mais ou menus saida maka husi Sekretáriu Estadu Floresta konsege atinje iha tinan 2024 nian? Di'ak, obrigadu, obrigadu ba telespetadór sira, haree-na'in sira, i obrigadu ba Tatoli, ne'ebé mak konvida ha'u mai iha fatin ida-ne'e, hodi hato'o programa nonu governu konstitusionál, períodu 2023 até 2028 nian, ne'ebé mak hanesan iha tinan 2024 nian, ita hala'o, ita hotu hatene katak ita hala'o servisu, bazeia mós ba programa, bazeia mós ba orsamentu ne'ebé maka aprova iha Parlamentu Nasionál, i tanba ne'e maka iha Sekretáriu Estadu Floresta, iha Diresaun Jerál Floresta, Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, tinan 2024, ita-nia orsamentu ne'ebé mak aprova iha Parlamentu Nasionál hamutuk 3,6 milhões. Husi 3,6 milhões ne'e, ita fahe ba Diresaun Nasionál haat, Diresaun Nasionál Konservasaun i Ekoturizmu nian, Diresaun Nasionál Basia Hidrográfika i Área Mangais, Diresaun Nasionál Floresta Komunitária, Diresaun Nasionál Protesaun i Korpu Guarda Floresta. Husi Diresaun Nasionál ne'e ita fahe fali ba departamentu hamutuk 12. Husi departamentu 12 ne'e, ninia totál orsamentu ne'e mak hanesan ba 3,6 milhões. Husi 3,6 milhões ne'e ita kategoria ba saláriu i vensimentu, bens servisu, kapitál menór, kapitál dezenvolvimentu ou transferénsia públiku. Husi kategoria hira ne'e maka ninia orsamentu ne'e ita hetan 3,6 milhões. Husi 3,6 milhões ne'e, além ida-ne'e mós ita koloka ba iha gabinete Sekretáriu Estadu Floresta nian, hamutuk 201.101 dólares amerikanu. Ida-ne'e ita ezekuta ona i bazeia ba persentajen ezekusaun ne'e ne'e, husi parte Sekretáriu Estadu Floresta ne'e ne'e ezekuta 88% ezekusaun. Ne'ebé ita haree katak nia ezekusaun ne'e di'ak tebes. I segundu pontu, ezekusaun ba Diresaun Jerál Floresta husi orsamentu totál 3.6 milhões ne'e ne'e ita ezekuta 80%. 80% ne'ebé mak hanesan ita ezekuta. Husi mais ou menus progresu saida maka, pergunta segundu ne'ebé ha'u atu resposta maka progresu saida maka ita atinje ona durante iha ezekusaun orsamentu ne'e. Iha progresu ne'ebé maka ita atinje iha ezekusaun orsamentu ne'e maka primeiru pontu ita dezenvolve ona hanesan konstrusaun moru ba iha Sentru Viveirus Permanente Maubara, ne'ebé maka agora daudaun nia obra la'o hela, ne'e kompañia husi Likisá maka implementa, agora ninia obra la'o hela, liuhusi tenderizasaun. I depois seidauk finaliza, ita espera katak projetu ne'e sei finaliza iha fim de março, tama ba abríl, projetu ne'e sei finaliza. Ho ninia orsamentu totál hamutuk 185 milhões. 185 mil dólar amerikanu ne'ebé maka sira implementa. Depois iha atinjimentu segundu maka ita konsege halo konstrusaun ba postu revista Korpu Guarda Floresta ne'ebé maka hanesan ita hala'o iha Kasnafar, ne'ebé atu kontrola no asegura sirkulasaun produtus florestais ne'ebé mak mai husi munisípiu Aileu, husi munisípiu Ainaro, Covalima, no Manufahi, husi Same. Ne'e objetivu ita harii postu revista ne'e atu asegura mós hanesan sirkulasaun produtus florestais, no mós ita, saida, ita atu kontrola ita-nia komunidade sira ne'ebé mak hanesan tula karau ho tan ho produtus animais sira ne'ebé mak mai husi área, mai husi munisípiu refere hodi tama mai iha kapitál Dili. Ne'ebé iha ne'ebá husi ida postu revista ida-ne'e, ita-nia Korpu Guarda Floresta hamutuk ho Diresaun Pekuária nia funsionáriu maka sei preenxe iha ne'ebá. I terseiru pontu, ita halo konstrusaun ba iha fatin treinamentu iha munisípiu Manatuto. Ida-ne'e fatin treinamentu ne'e ita hala'o ho objetivu atu, fatin ida-ne'e ho objetivu atu halo kapasitasaun no formasaun ba ita-nia Korpu Guarda Floresta no mós funsionáriu sira ne'ebé maka servisu iha Diresaun Jerál Floresta. Ida-ne'e tanba ne'e maka tinan 2024 ita konsege halo ida-ne'e, i agora obra la'o daudauk hela i seidauk finaliza. Ita espera katak iha fulan Marsu ne'e nia laran, obra sira-ne'e sei finaliza i kompañia sei entrega fali ba iha Diresaun Jerál Floresta, liuliu ba iha Sekretáriu Estadu Floresta. I ida fali mós manutensaun ba edifísiu Floresta Caicoli nian, ne'ebé mak agora daudauk la'o hela, i konstrusaun, manutensaun ida-ne'e ne'e ita hala'o tanba durante, depois de ita ukun an, i Diresaun Jerál Floresta nia iha edifísiu, maibé hanesan edifísiu ida-ne'e edifísiu antigu, iha tempu Indonézia nian, i agora daudaun, depois de ita tama, ita konsege halo manutensaun, liuliu monta paving sira iha oin, hodi nune'e ita-nia edifísiu ida-ne'e hanesan edifísiu ne'ebé mak hanesan ema haree katak merese duni edifísiu para Estadu nian, hodi ema bele uza, i ita-nia funsionáriu sira bele uza, i ita-nia parseiru sira, ajénsia sira, no mós instituisaun seluk karik vizita mós haree katak edifísiu Estadu nian duni. Mas iha kondisaun, iha kondisoens ne'ebé mak hanesan própriu i di'ak, ema bele fihir ho di'ak, haree ho di'ak. Mas uluk, ita haree iha ne'ebá rai mutin de'it. Ne'ebé kuandu ema vizita iha ne'ebá, sira kuandu fila, sira-nia ain sira-ne'e fo'er, sapatu sira fo'er, sapatu. Entaun ida-ne'e maka iha 2024 ita konsege hatama i osan i hetan aprovasaun i agora daudaun kompañia halo daudaun i konstrusaun, ita espera katak depois de tama Marsu i projetu sira-ne'e bele finaliza hotu ona. Projetu rua ne'e. Ida postu revista ho sentru formasaun nian. Ho tan konstrusaun be moru iha sentru Viveiros Maubara, iha munisípiu Likisá. Ho tan ida projetu ida tan iha konstrusaun ba be fatin ekoturizmu iha Metinaro, mas tanba iha kestaun non tékniku ruma, entaun ida-ne'e sira labele konsege ezekuta iha 2024, agora daudaun ita hatama fali ba iha programa be 2025. Ida-ne'e maka atinjimentu ba dezenvolvimentu, orsamentu ba kapitál dezenvolvimentu. Iha bens servisu sira, saláriu bens servisu, ita konsege halo manutensaun ba ai komersiál sira ne'ebé maka hanesan iha Aidaba Leten, iha postu administrativu Atabae. Atabae, munisípiu Bobonaro, ne'ebé hanesan programa ida-ne'e hanesan investimentu ba longu prazu nian, hanesan bazeia ba rezolusaun governu nian, ne'ebé maka aprova iha tinan hira liubá, kona-ba loron nasionál ai-kameli no floresta, ne'ebé maka tinan-tinan ita sempre selebra, i ho objetivu oinsá nafatin ita promove ita-nia ai-kameli, sai hanesan identidade Timor, no mós oinsá mós ai-kameli ne'e sei fó valór ekonomia direta no indireta ba ita-nia komunidade sira, no mós oinsá para atu bele hatama reseita ba kofre Estadu, depois de aban-bainrua se karik mina, ita-nia rekursu mina ne'ebé maka hanesan se karik ba maran, ita iha rekursus alternativu ida ne'ebé substitui ba rekursus minerais ne'ebé maka iha. Ita hatene katak setór floresta ne'e hanesan rekursus ne'ebé maka renovavel. La'ós rekursu ne'ebé não renovavel. Tanba ne'e maka hanesan bazeia ba polítika nonu governu konstitusionál, ita nafatin investe iha setór produtivu ne'ebé maka bele hatama reseita ba kofre Estadu iha tinan ida-ne'e no mós iha tinan períodu tuirmai. Hodi nune'e bele ajuda mákina Estadu, ajuda mós hatama reseita uitoan ba iha kofre Estadu. Tinan ida-ne'e ita, tinan 2024, ita Diresaun Jerál Floresta, iha Sekretáriu Estadu Floresta, ita hatama reseita 149 mil dolar amerikanu ba iha kofre Estadu. Ida-ne'e ha'u hanoin uitoan ka barak mós. Husi atividade saida? Atividade. Reseita ne'e ita husi atividade produtus florestais, ne'ebé maka hanesan husi ai sira ne'ebé maka ita-nia komunidade sira balu tesi, sira mai husu lisensa, sira mai no mós ai sira ne'ebé maka ita-nia Korpu Guarda Floresta sira hanesan prende, ai fiskais sira, ida ne'ebé maka prende, ida-ne'e maka ita hanesan mai halo anúnsiu, depois lelang ba komunidade sira, depois komunidade sira sosa, ida ita diresaun ba selu iha banku, i osan sira-ne'e transfere fali ba iha kofre Estadu nian. Ne'ebé tinan 2024 ne'e, Diresaun Jerál Floresta, ita hatama orsamentu 149 mil dolar amerikanu ba kofre Estadu. Ne'e infrasaun sira ne'ebé komunidade sira halo ne'e. Sin, sin. Mais ou menus, husi atividade komunidade sira tesi ai ne'e, mais ou menus atu husu lisensa ne'e, ninia koima ka selu ba floresta ne'e hira no mais ou menus koima ka bainhira komunidade sira viola regras hanesan tesi ai arbiru ou lori ai sira mai fa'an, depois hetan apreensaun husi guarda florestál, mais ou menus sira selu koima ba Estadu ne'e hahú husi valór hira to'o hira? Ha'u hanoin depende ba be ai ne'ebé maka sira be, saida, tula. Kuantidade ai. Kuantidade ai ne'ebé maka sira tula. Tanba ne'ebá sira kona balu 10 dólar, balu 20 dólar, balu 30 dólar, balu 25 dólar, depende ba kuantidade produtus florestais ne'ebé maka hanesan sira tula. Tanba ne'e maka iha ne'ebá depende ba mós kuantidade ai ne'ebé mak sira tula. Exelénsia, hanesan ohin Exelénsia halo esplikasaun kona-ba progresu servisu liga ho fundu kapitál ne'ebé aloka ba kapitál dezenvolvimentu. Ida maka postu revista iha Kasnafar ne'e. No ida fali maka konstrusaun sentru formasaun iha Manatuto ne'e. Mais ou menus konstrusaun rua ne'e ninia gastus orsamentu hira no bainhira liuliu iha sentru formasaun ida iha Manatuto ne'e, bainhira maka bele finaliza no funsionamentu hanesan sentru formasaun? Formasaun ne'e sei envolve munisípiu hotu-hotu ou ba munisípiu Manatuto de'it? Depois ida fali kona-ba iha tinan kotuk implementa atividade kuda ai-kameli iha Atabae ne'e. Mais ou menus ai-kameli ne'e hira no ninia ema ne'ebé kuidadu ai-kameli hira ne'e nune'e bainhira kada tinan governu kuda, depois ida-ne'e aban-bainrua ita bele hetan nia rezultadu di'ak. Sin, di'ak, obrigadu. Ha'u hakarak responde ida pergunta primeiru, liga ho konstrusaun postu revista ne'ebé mak iha Kasnafa, ne'ebé maka atu ho objetivu atu halo kontrolasaun, sirkulasaun ita-nia produtus florestais ne'ebé mak mai husi munisípiu Aileu, Ainaro, Covalima no Manufahi ne'e, ne'e ninia objetivu mak ida-ne'e. Depois ninia orsamentu ne'ebé mak ita koloka ba iha ne'ebá maka 25 mil, 25 mil. Postu revista, ne'e? Ne'ebé maka ita konstrui, i ho medidas ne'ebé maka hanesan 6 vezes 4, ida hanesan 6 vezes 4, hodi aguenta ema haat ka ema lima para hanesan tau iha ne'ebá, hodi tau matan ba ita-nia produtus florestais no hanesan área pekuária nian, hodi sirkula mai tama mai iha kapitál Dili. I ida-ne'e ninia orsamentu 25 mil. I kona-ba fatin treinamentu iha postu, iha fatin treinamentu iha Manatuto ne'e, ita hala'o objetivu atu kapasita ita-nia funsionáriu sira ne'ebé mak hanesan iha Diresaun Jerál Floresta, ne'ebé mak inklui husi nasionál no munisípiu, no mós ita fó oportunidade mós ba ita-nia parseiru sira, ita-nia NGO sira, ita-nia komunidade sira ne'ebé maka hakarak mai aprende kona-ba siénsia no mós kapasitasaun ba iha área floresta nian. Ne'e ita bele, fatin ida-ne'e ita dezenvolve, ita prepara ba fatin treinamentu ba iha funsionáriu sira ne'ebé mak mai husi Diresaun Jerál Floresta no mós sira ne'ebé maka agora daudaun estaka servisu iha munisípiu sira. I segundu, terseiru pontu kona-ba ai-kameli sira ne'ebé mak ita dezenvolve ona iha Aidabalete ne'e. Ha'u hanoin ne'e ida-ne'e investimentu ida ne'ebé mak naruk, tanba ita haree katak polítika uluk iha polítika sétimu governu nian ne'e, ita haree katak além durante ne'e, depois de ita ukun an, ita ninia fundus petrolíferu ne'e mak sai hanesan rendimentu ne'ebé mak hanesan durante ne'e fornese finanseiru, finansia ba ita-nia mákina Estadu iha Timor-Leste, maibé ita la hanoin alternativu seluk. Ita la hanoin alternativu seluk para se karik aban-bainrua mina ne'e maran, mais ou menus setór produtivu saida mak atu bele substitui ba ita-nia fundu sira-ne'e. Tanba ne'e maka iha ne'ebá iha resolusaun do governu númeru 7, númeru 8/2016, atu harii oinsá para atu halo investimentu ba sándalu ai-kameli ida-ne'e. Ida-ne'e maka hanesan tinan-tinan ita sempre hala'o i agora daudaun ita dezenvolve ona iha Aidabalete i ninia kualidade ou ninia kuantidade ai-horis ne'ebé maka hanesan kuda iha ne'ebá i por volta hanesan 100.000, 100.000 ai-kameli ne'ebé mak ita kuda ona iha ne'ebá. I ita espera katak ai-kameli ne'e depois de 25 anos mai, 25 até 25 mai, 25 anos mai, ai-kameli sira-ne'e sei bele fó rendimentu ekonomia ba Estadu nasaun. I la'ós de'it iha Aidabalete, ita koko mós kuda iha postu administrativu Zumalai, suku Zulo, iha ne'ebá mós ita konsege dezenvolve ne'e kuda hamutuk 50 hectares, i 50 hectares ne'e ita kuda iha ne'ebá, i ho tan 25 hectares ai-inan, ho tan 25 hectares ai-saria. Ne'e iha 2024. Ne'e ita kuda iha 2021, 22, 23. 23. I ita kuda nafatin, i ho objetivu, i sira-ne'e, ai sira-ne'e, ne'e sai hanesan investimentu ida. Tanba hanesan ai-saria, ai-inan. Ai-saria, ai-inan ne'e, ai ne'ebé ninia ai komersiál, ai komersiál ne'ebé nia valór ekonomia ne'e iha merkadu ne'e, ne'e di'ak tebetebes. Tanba ne'e mak ita dezenvolve espésies hirak ne'e hodi nune'e aban-bainrua iha tempu ne'ebé mak determina sei bele fó reseita ba kofre Estadu. Além ida-ne'e mós iha, ita dezenvolve mós ai komersiál seluk hanesan iha munisípiu Viqueque, hanesan iha suku Dilor, iha Ahik, iha ne'ebá ne'e mós ita dezenvolve ona iha plantasaun 100 hectares, ne'ebé mak ne'e ai-saria, ai-mahoni, ai-inan, no mós hanesan ai-teka balu. Ne'ebé ita dezenvolve iha ne'ebá, i ho objetivu oinsá para ita bele, ai sira-ne'e ita bele dezenvolve to'o tempu ida sira sei bele fó reseita ba kofre Estadu. Tanba ne'e mak hanesan ohin orsamentu sira ne'ebé mak hanesan ohin ita, ha'u temi ne'e, ne'e ninia objetivu para atu halo manutensaun. Halo manutensaun ba ai sira-ne'e, hodi nune'e aban-bainrua 20 anos mai, i ai sira-ne'e ninia valór ekonomia iha merkadu ne'e, ne'e di'ak, hodi nune'e bele, ninia folin ne'e di'ak, bele fó reseita ba Estadu. Exelénsia, kona-ba plantasaun ai sira ne'ebé husi ita-boot nia parte kuda ona iha fatin hira ne'ebé ohin temi. Mais ou menus sé mak daudaun ne'e bele kuidadu nune'e ai sira-ne'e labele hetan estragus husi animál ou husi ema. Dala barak ita haree iha Timor ne'e, Timor-Leste ne'e, dala barak ita-nia komunidade gosta tesi-tesi de'it maibé susar atu kuda. Ida problema ida mak ne'e, hanesan tinan-tinan ne'e ita sempre kuda ai, maibé dala ruma mós ita-nia komunidade sira seidauk iha konsiénsia, seidauk iha vontade di'ak, sira sei husik animál livre liu, ida-ne'e mós sei ameasa ba ita-nia plantasaun ai sira ne'ebé maka ita kuda, tantu plantasaun ne'ebé mak ita orienta ba investimentu, no mós plantasaun, atividade reflorestasaun sira-nian. Tanba ne'e maka hanesan atividade ou programa investimentu hanesan iha ai-daba leten, iha Bobonaro, iha Zumalai, iha Covalima, no mós iha Viqueque, ai ita tinan-tinan ita sempre koloka ita-nia traballadores sira ne'ebé mak iha ne'ebá, sira standby iha ne'ebá, hodi tau matan ba ai sira ne'ebé maka ita kuda ona, no mós hanesan kontrola lutu sira ne'ebé maka hanesan ita prepara ona, hodi nune'e animál sira labele bá han fali ai sira ne'ebé maka hanesan ita kuda. Além ida-ne'e mós, kuandu tempu bailoron, ita tenke ser, ita-nia traballadores sira ne'ebé maka ita selu, governu selu, sira tenke ser kuidadu, tau matan ba ai sira ne'ebé maka hanesan ita kuda ona, nune'e sira labele sunu. Tanba ai hanesan ai-saria, ai-mahoni, ai-inan kuandu sunu dala ida, ai sira-ne'e bele mate hotu. Tanba hanesan ai-mahoni ne'e, ne'e sensitivu la halimar kuandu kona ahi. Tanba ne'e maka ha'u hanoin ita-nia Diresaun Jerál Floresta, liuliu iha Diresaun Nasionál Floresta Komunitária, sira nafatin iha planu longu prazu nian, ne'ebé tinan-tinan sempre aloka orsamentu hodi tau manutensaun ba área refere, i selu mós ita-nia funsionáriu tékniku sira hodi hala'o servisu iha fatin sira. Tékniku na'in hira ona mais ou menus koloka iha fatin hira ne'ebé mensiona? Tékniku sira ne'ebé mak ita koloka iha ne'ebá ne'e, hanesan tékniku ema na'in rua, depois traballadores ne'e hamutuk ema, ida permanente ema na'in sia. Ne'e ema ne'ebé hela iha área ema ne'ebá. Sira ne'ebé mak hela besik iha área refere. I sira ne'ebé mak hanesan traballadores baibain ne'e, ne'e barak, ne'e bele 50 to'o 100. Tanba sira servisu ne'e rotativu. Sira balu mai tama servisu loron 10, depois sira halo atividade Lere, remata, faze segundu balu tama fila fali, 50, hanesan ne'e troka-troka malu. Sira hanesan funsionáriu públiku? Sira-ne'e hanesan la'ós funsionáriu públiku. Sira-ne'e hanesan nu'udar traballadores sira. Ne'ebé mak ita selu, kada loron ida ita selu 5 dólar por dia. Entaun hanesan osan insentivu. Ne'e hanesan insentivu, ita ajuda ba sira para hodi hala'o servisu hanesan hamoos, halo ahi-dalan, halo manutensaun ba ai-horis, halo troka ai-oan sira ne'ebé mak mate, depois kontrola ahi, bailoron naruk karik ahi labele han, depois kontrola animál para animál labele han ai-oan, lalin ai-oan husi fatin viveirus ba kuda iha plantasaun, ida-ne'e mak ita selu loron ida-ne'e 5 dólar, bazeia ba tarifa UMR ne'ebé mak hanesan iha Timor-Leste. Exelénsia, iha tinan kotuk la sala ita mós lansa hela atividade kuda ai-horis ida iha Manatuto nian. Ne'ebé hetan kooperasaun ho governu Koreia la sala. Sin, sin. Mais ou menus, ninia progresu oras ne'e oinsá ita haree ba rezultadu servisu husi floresta nian? Di'ak, pergunta di'ak tebetebes, ha'u hanoin, programa ida ne'ebé mak hanesan ita lansa iha postu administrativu Manatuto Vila, iha suku Maabat, iha munisípiu Manatuto ne'e, ne'e programa AFOCO, Asia Forest Kooperasaun. Ne'e hanesan kooperasaun entre nasaun Timor-Leste ho nasaun-nasaun sira ne'ebé mak sai hanesan membru ba AFOCO, hanesan Timor-Leste, Koreia, hanesan Filipina, Vietnam, Myanmar, Kambodia, sira-ne'e maka sai hanesan membru ba AFOCO nian, ne'ebé maka apoiu ba programa Asia Forest Kooperasaun. Maibé governu mós ita tama osan por volta 50 mil dólar, ne'ebé maka hanesan tinan-tinan ita apoiu ba fundu sira-ne'e hodi halo atividade programa reflorestasaun iha munisípiu Manatuto. Ne'ebé, ita husu karik ninia progresu, rezultadu iha fatin sira-ne'e ne'e oinsá. Ha'u hanoin nia progresu, rezultadu ne'e di'ak tebetebes. Di'ak tebetebes. Tanba se karik ita hanesan tempu di'ak maka hanesan vizita ba parte Viqueque, Baucau, maka Lospalos, liuhusi ne'ebá hateke parte husi estádiu leten ba ne'e, uluk ne'e rai molik. Rai molik liu, mas agora daudaun kuandu ita hateke ba ne'e, ai sira komesa moris kapás ona, balu metru 1, balu metru 2 ona. Ita espera katak tinan 3, 4, 5 mai, atividade reflorestasaun iha ne'ebá ne'e sai hanesan di'ak liután. I tanba ne'e maka ha'u hanoin sempre ita-nia parseiru sira, ita-nia NGO sira, balu bá hasoru ha'u, sira hakarak atu apoiu programa reflorestasaun, i tanba sira mai ho sira-ninia regras, prosedimentu ne'ebé maka hanesan iha. Entaun ha'u hatete hanesan ne'e, se karik imi hakarak apoiu governu, liuliu iha Diresaun Jerál Floresta, iha Sekretáriu Estadu Floresta, imi tenke ser halo programa ida reflorestasaun ida ne'ebé maka ninia ezemplu ne'e hanesan iha Manatuto. Ne'ebé mak agora dezenvolve tiha ona. Entaun sira, ami hakarak modelu hanesan ne'ebé. Ha'u dehan modelu mak hanesan ne'ebá. Tenke ser investe duni osan tanba ida-ne'ebá ne'e orsamentu ne'e ne'e diretamente husi AFOCO ba konta bankária Estadu nian, depois maka governu jere hamutuk ho ita-nia komunidade. Komunidade, sin. Ne'ebé ha'u hanoin nia rezultadu maka ida-ne'ebá, i ema hotu-hotu haree rasik ho matan, la'ós de'it be husi parte Ministériu Agrikultura, Pekuária nia, i Peskas nia ekipa mak bá halo monitorizasaun, ita-nia membru Parlamentu Nasionál sira mós bá halo monitorizasaun iha fatin ne'ebá, i sira halo hanesan observasaun katak projetu ida-ne'e hanesan la'o di'ak, i ita espera katak iha fatin seluk mós tenke ser hanesan ne'e. Tanba ne'e maka aproveita oportunidade ida-ne'e, informa i hato'o iha média katak ita kuda ai ne'e la'ós buat ida difisil, fasil, maibé ninia be problema ida maka ita tenke ser halo lutu ho di'ak, i hodi nune'e ai-oan sira ne'ebé mak ita kuda tenke ser asegura iha lutu laran. Ida-ne'ebá ninia totál área ne'ebé mak ita kuda ne'e hamutuk 130 hectares. 130 hectares ne'ebé mak ita kuda iha ne'ebá, i ida-ne'e lutu hale'u, lutu hale'u, i ha'u espera katak tinan 2, 3 mai tan, i sei matak liután. Ita-nia planu katak depois de ita kuda ai-oan iha 130 hectares iha Balak Manatuto, ne'e aban-bainrua ita dezeña fali para sai hanesan fatin ekoturizmu nian. La'ós de'it kuda ai, depois ita abandona, ita husik ai ne'e, maibé ita dezenvolve fatin ida-ne'e sai hanesan ekoturizmu. Fatin hanesan rekreasaun, fatin hanesan ba ita-nia joven sira, ita-nia inan-aman sira ne'ebé hakarak paseiu, hakarak haree paizajen naturál ne'ebé maka ita agora dezenvolve ona, sira bele bá halo paseiu família sira ne'ebá, tuir regras, prosedimentu ne'ebé maka hanesan iha. Ne'e hanesan aban-bainrua sei hatama, se karik ita dezenvolve sai hanesan poténsia ba ekoturizmu nian, fatin rekreasaun, entaun governu maka sei jere, governu maka sei maneja, hodi nune'e bele hatama reseita ba munisípiu, ba iha estadu. Exelénsia, daudaun ne'e tama ona iha tinan 2025. No tama iha, hahú tama ona iha trimestre dahuluk ne'e atu termina. Ita ko'alia kona-ba atividade sira floresta, oinsá ho atividade sira dezenvolvimentu atividade agrofloresta sira. Mais ou menus, ba tinan ida-ne'e, saida maka Sekretáriu Estadu Floresta sei halo liga ho ita-nia dezenvolve ita-nia setór agrofloresta sira? Iha polítika setór floresta nian mak ne'e, oinsá maka ita nafatin promove atividade programa reflorestasaun ho programa agrofloresta. Ita hatene katak agrofloresta ne'e hanesan komponente ida ne'ebé mak kombinasaun entre agrikultura ho floresta. Ne'ebé área ne'ebé mak hanesan ita identifika ona, ita define ona, ita iha ne'ebá ita bele kuda produtu agrikultura, produtu hortikultura, no mós ita bele kuda mós ai-horis. Tanba ne'e maka ita fó naran hanesan agrofloresta. Agro ne'e agrikultura, floresta ne'e, forest ne'e hanesan be floresta nian. I tanba ne'e maka hanesan iha ne'e tinan ida-ne'e ita sei hakarak atu dezenvolve iha postu administrativu iha Ermera, ita sei halo iha ne'ebá, iha ne'ebá atividade refloresta, agrofloresta ne'ebé maka hanesan iha ne'ebá, tanba ita haree katak munisípiu Ermera ninia temperatura ne'ebé maka hanesan maliria, i klima ne'ebé mak di'ak, ho topografia ne'ebé mak saida, ita sei dezenvolve mós hanesan produtus ne'ebé mak hanesan liga ba ai-fuan ruma ne'ebé mak ita bele kuda iha ne'ebá, no mós ita kuda ai balu ne'ebé mak hanesan nia valór ekonomia ne'e aas iha merkadu. Ne'e iha Ermera liuliu atu kuda ai saida? Produtu saida maka iha ne'ebá ne'e ita kuda mak hanesan rambutan, hanesan ai-fuan mak hanesan ai rambutan, ai apokate, durian, ai-fuan sira ne'ebé maka ita haree katak merese duni bele kuda iha fatin sira ne'ebá. Ne'e foin maka atu hahú ka, ou agora daudaun ita ekipa tékniku sira halo survei ona fatin, sira halo survei fatin ona, i sira identifika, halo ona koordenasaun ho ita-nia autoridade munisípiu sira, ho suku sira, para atu bele implementa programa ne'e iha fatin sira, iha fatin refere. Hodi nune'e, aban-bainrua, iha tempu 5 anos ka 7 anos mai, ai sira-ne'e ninia valór ne'e bele fó ona diretamente ekonomia ba ita-nia. Mais ou menus, rai hektare hira maka sei uza ba? Tuir planu ne'e ita sei halo 3 até 4 hectares ne'ebé maka hanesan iha. Maibé iha tinan kotuk ita koko halo ona iha postu administrativu, iha postu administrativu Metinaro, no mós ita sei halo iha Dare. Ne'e hanesan projetu pilotu de'it ka, ou depois, bainhira ita implementa ne'e, ninia rezultadu oinsá, hanesan iha tinan kotuk, Exelénsia? Hanesan, ne'e la'ós pilotu. Ne'e hanesan programa ne'ebé mak ita implementa iha ne'ebá. Planu governu nian. Bazeia ba programa governu nian, ne'ebé mak bazeia ba orsamentu ne'ebé mak, tanba hanesan ne'e. Ita kuandu atu hala'o programa, ne'e ninia kuantidade, númeru, saida ne'e depende ba orsamentu ne'ebé maka sei. Se ita hakarak halo 100 hectare, 50 até 100 hectare, mas depende mós ba orsamentu ne'ebé maka hanesan iha. Tanba ne'e maka hanesan agora daudaun ita halo hanesan 4 até 5 hectare ne'e, tanba bazeia ba orsamentu ne'ebé aprova iha Parlamentu Nasionál. Ne'ebé ita labele halo atividade ne'ebé sees husi orsamentu ne'ebé maka ne'e, planu orsamentu ne'ebé aprova iha Parlamentu Nasionál. Ita hakarak ne'e kada tinan ne'e ita tenke ser halo mais ou menos por volta 5 até 100 hectares área plantasaun ba ai-fuan. Maibé hanesan ita-nia orsamentu la hetan aprovasaun, la saida, entaun ita halo buat ne'ebé maka tuir kbiit ne'ebé maka kapasidade orsamentu ne'ebé maka hanesan iha. Tanba ne'e maka hanesan tinan ida-ne'e, ita sei koko iha Ermera, espera katak sei bele fó rezultadu ne'ebé di'ak. Tanba ita haree nia klima, ho topografia, ho kondisoens rai ne'ebé maka ne'e merese duni ba espésies ne'ebé maka hanesan ohin ha'u temi ba. Aleinde iha Ermera karik iha hanoin mós halo iha munisípiu seluk ne'ebé ita haree ninia rai ka ninia área ne'e produtivu atu halo kuda ai sira ne'ebé bele fó produsaun di'ak ba ita-nia programa sira hanesan ne'e. Ha'u hanoin, aleinde munisípiu Ermera, munisípiu sira seluk ne'ebé maka ita iha planu para atu halo espansaun. Halo espansaun ba ita-nia programa agrofloresta, maka hanesan munisípiu Ainaro, munisípiu Aileu, parte Maubisse nian ne'e, ya, Maubisse nian. Ne'e ita hakarak atu halo programa agrofloresta. Ho objetivu saida? Tanba iha ne'ebá ne'e, kuaze espésie sira ne'ebé maka hanesan ai-fuan maka merese duni atu moris iha fatin sira-ne'e. Ida-ne'e maka ita bele koko para atu halo iha ne'ebá. I tinan ida-ne'e mós ita koko, tinan kotuk ita koko halo ona atividade hanesan reflorestasaun balu iha fatin sira ne'ebá, hanesan 3 hectares ne'ebé maka ita halo iha ne'ebá, hamutuk ho ita-nia komunidade sira, no mós ita-nia tékniku sira husi Diresaun Jerál Floresta. Exelénsia, ba tinan ida-ne'e ko'alia ita husik tiha agrofloresta, ita ko'alia fila fali kona-ba reflorestasaun. Mais ou menus ba tinan 2025 ne'e, daudaun ne'e tempu udan. Atividade reflorestasaun saida maka husi Diresaun Floresta sei halo? No sentru viveirus permanente ida mak Maubara karik iha mós sentru viveirus seluk tan ne'ebé bele fornese ai-horis ba komunidade sira atu kuda iha tempu udan ne'e, nune'e bele haburas ka hamatak liután ita-nia territóriu ne'e. Di'ak, ha'u hanoin iha tinan 2025 ne'e, komu ita hetan alokasaun orsamentu ne'e mínimu tebes, ita labele kobre atividade hotu-hotu ne'ebé maka hanesan programadu ona, ita labele halo. Tanba ne'e maka agora daudaun ne'e, 2025 ne'e, ita sei fokus ba manutensaun. Manutensaun ba programa reflorestasaun sira ne'ebé maka ita antes ne'e halo antes ona. Ne'e ita halo ona, ita bá halo manutensaun. Manutensaun saida maka ita halo ne'ebá, ita sei troka fila fali ai-oan sira ne'ebé maka ita kuda ona, ida-ne'e maka ita sei halo, i ita hadi'a lutu, ita tau matan ba selu ita-nia komunidade sira balu para hodi tau matan ba ai-oan sira ne'ebé maka ita kuda ona, hodi nune'e iha tempu bailoron naruk karik, ai-oan sira-ne'e komunidade sira labele sunu. Ida-ne'e maka ita halo atividade manutensaun, ne'ebé ita fokus liu ba agora tinan 2025 ne'e, ita fokus ba manutensaun, ba manutensaun programa reflorestasaun no agrofloresta sira ne'ebé maka hanesan ita halo, no mós atividade hanesan agrofloresta foun balu ne'ebé maka hanesan ita dezenvolve bazeia ba orsamentu ne'ebé maka aprova iha Parlamentu Nasionál. Liga ho sentru viveirus. Sentru viveirus permanente, sente katak iha Timor-Leste ne'e ita iha sentru viveirus permanente ne'e ida de'it. Ne'e maka hanesan koloka iha Maubara. Ita iha, além de sentru viveirus, ita iha viveirus permanente. Ita iha viveirus permanente ne'ebé maka hanesan lokaliza iha Pato, iha munisípiu Lautém. Ita iha viveirus permanente iha Betano, iha munisípiu Manufahi. Ita iha viveirus permanente Raitao, iha munisípiu Viqueque. I além ida ita iha viveirus permanente ne'e, ita iha viveirus komunitária. Ita iha viveirus komunitária ne'e hamutuk iha 17 viveirus komunitária ne'ebé maka hanesan koloka iha suku sira. Iha suku, hotu iha postu sira. Tanba saida mak ita dezenvolve viveirus komunitária ne'e iha suku no iha postu, tanba hodi hakbesik ai-horis sira-ne'e, dezenvolve ai-horis sira-ne'e ba iha suku sira-ne'e, hodi nune'e komunidade sira-ne'e besik hodi asesu ba ai-horis sira ne'ebé maka hanesan kuda. Kada viveirus komunitária ne'ebé maka hanesan ita prodús ai-oan iha suku sira-ne'e hamutuk 10.000 pés. 10.000 pés sira ne'ebé maka hanesan ita prodús iha fatin sira-ne'e, hodi nune'e ita-nia komunidade sira bele asesu ba ai-horis sira ne'ebé mak hanesan governu prepara ona iha fatin sira-ne'e. I ai-horis sira-ne'e sira mai foti gratuitu. La iha, la ita la sira fasilita, sira mai ho transporte, ou tuir kondisoens ne'ebé mak sira iha, i dala ruma mós hanesan ita iha kbiit, governu iha kbiit, ita bele apoiu tula ba fahe ba komunidade sira, fahe ba iha suku sira, ne'ebé hanesan sai tarjetu, hodi nune'e komunidade sira bele asesu ba kuda iha tempu udan tau rai agora daudaun. Agora ita haree katak iklima kuaze husi territóriu Timor laran tomak, iklima udan, tanba ne'e mak hanesan ita agora daudaun aproveita, hakbesik ba viveirus komunitárius sira ou viveirus permanente sira ne'ebé mak hanesan governu estabelese ona iha fatin sira-ne'e. Agora daudaun ai-horis sira sei iha, ha'u akompaña, ai-horis sira sei iha. Komunidade sira bele mai kuda, bele mai foti ba kuda iha sira-nia plantasaun sira, ou fatin sira ne'ebé mak sira identifika ona. Hodi nune'e aban-bainrua sei bele fó valór ekonomia direta ba komunidade sira-ne'e rasik. Exelénsia, hanesan ohin dehan, ba tinan ne'e tanba kestaun limitasaun orsamentu, atividade reflorestasaun la konsege halo maibé halo de'it manutensaun. Signifika katak tinan ne'e atividade viveirus iha sentru, liuliu sentru viveirus iha Maubara ne'e la halo. Liuliu ai-oan, prepara ai-oan sira-ne'e la iha. Tinan oin mai, hanesan be atividade reflorestasaun, programa reflorestasaun, la'ós dehan ita la halo. Maibé ita halo ba ho númeru ninia kuantidade mak menus uitoan. I tinan ne'e 2025, ita sei prodús ai-oan ne'e iha territóriu Timor laran tomak ne'e hamutuk 200 mil pés ne'ebé mak ita sei prodús, ita sei prepara tinan ida-ne'e, i depois tama ba fulan Dezembru mai ita sei kuda. I tuir planu ne'ebé mak hanesan husi diresaun nian katak tinan ida-ne'e ita sei prodús ai-horis hamutuk 50 mil, ne'ebé mak ita sei prodús iha Sentru Viveirus Permanente Maubara, no mós ita sei prodús iha viveirus permanente sira ne'ebé mak hanesan ohin ha'u hatene, viveirus permanente Betano, Raitao, Viqueque, Pato iha munisípiu Lautém, ita sei prodús iha ne'ebá. Maibé nia númeru ne'e maka hanesan komesa redús ona. Tanba bazeia ba orsamentu ne'ebé maka hanesan iha. I além ida-ne'e mós ita prodús hanesan ai-parapa sira, hanesan ai-parapa tanba ai-parapa ne'e ninia funsaun atu kuda iha área kosteira sira, no mós iha área kuda iha tasi ninin sira ne'ebé maka hanesan iha. I programa ne'e la'ós parte governu nian, husi ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira, ou ita-nia kompañia sira, mós sira halo iha ne'e, i halo, i ha'u espera katak uitoan, uitoan ita halo, maibé tenke ser tinan-tinan ita halo beibeik, beibeik. Hodi nune'e ita bele redús ita-nia degradasaun ne'ebé maka hanesan akontese iha ita-nia rai-laran. Ita hatene katak akontesimentu dezastre naturais sira, dala ruma bee sa'e iha kapitál Dili, bee, estrada monu, estrada kotu. Tanba problema mudansa klimátika, buat sira-ne'e tanba ita-nia rai ne'e, rai ne'ebé maka hanesan reziliente tebes, kuandu udan uitoan, oras ida, oras rua, tenke ser akontese inundasaun, tanba la iha vejetasaun. La iha floresta ne'ebé maka hanesan própriu ne'ebé maka hodi absorve udan-been, entaun bele fó risku ba akontesimentu inundasaun ne'ebé maka hanesan bee sa'e. Tanba iha floresta, floresta mak bele absorve udan-been. Floresta mak kria bee. Tanba ne'e maka ema hatete dehan dala ruma ita ko'alia dehan, "No forest, no water." La iha floresta, la iha bee. Tanba floresta maka bele absorve bee, udan-been. I floresta maka sei kria bee, moos bee di'ak, bee ne'ebé kualidade ne'e floresta mak kria. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, oportunidade ne'e hakarak hato'o ba iha públiku tomak katak ita-nia floresta ne'ebé maka hanesan okupa ho 58% ne'e ne'e, tinan-tinan ne'e sempre hetan degradasaun. Hetan degradasaun husi saida? Husi atividade tesi ai, husi atividade sunu rai, husi atividade hanesan ke'e foho-lolon sira-ne'e, hodi halo konstrusaun ba uma, Ke'e foho lolon sira-ne'e hodi halo estrada, loke estrada. Ke'e foho sira-ne'e tesi ai sira hodi dada liña eletrisidade. Buat sira-ne'e mós fó ninia impaktu. Kontribuisaun ba degradasaun ne'ebé maka akontese iha ita-nia rai. Tanba ne'e maka ha'u hanoin servisu parte floresta ne'e ne'e, tuir ha'u-nia haree ne'e ne'e, importante tanba se ita ladún fó importánsia ba ida-ne'e, ne'e problema uitoan, sei fó risku ba dezenvolvimentu sira ne'ebé maka hanesan durante ne'e ita dezenvolve tiha ona. Tanba ne'e maka ha'u hanoin, buat hotu-hotu ne'ebé maka ita halo, tenke ser ita fó ninia importánsia oinsá para atu bele fó risku ba impaktu negativu, impaktu dezastre ne'ebé maka akontese iha ita-nia rai. I buat hotu-hotu tenke ser ita analiza ho analiza impaktu ambientál ne'ebé maka hanesan akontese iha tempu tuirmai. Ai sira ne'ebé Sentru Viveirus Maubara prepara no mós sentru permanente sira prepara ne'e, aleinde ai hanesan ai sira ne'ebé valór ekonómiku, hanesan ai-naha, ai-te'ak, ai-saria. Karik iha mós ai-fuan sira ne'ebé durante ne'e Sentru Viveiru sira prepara hodi distribui ba ita-nia komunidade sira hanesan sabraka, jambua, haas, kulu sira-ne'e. Ha'u hanoin iha sentru, la'ós iha Sentru Viveirus Permanente de'it, ita iha viveirus, Sentru Viveirus Permanente, iha viveirus permanente, no mós viveirus komunitária. Viveirus sira-ne'e prepara mós hanesan ai ne'ebé nia funsoens. Funsaun ba ai komersiál, funsaun ba ai protesaun no konservasaun, funsaun ba ai urbana nian, no mós funsaun ba ai-fuan. Ne'ebé funsaun haat ida-ne'e, ne'e ita prodús iha viveirus modelu haat sira-ne'e, modelu haat ne'e, modelu tolu ne'e ne'e. Ne'ebé ai sira ne'ebé maka hanesan ita prodús ne'e ne'e, hanesan ohin ai-fuan ne'e ne'e, hanesan ita fó prioridade ba ai sira ne'ebé maka nia bele moris iha ita-nia rai, hanesan ho klima ne'ebé maka hanesan iha, hanesan ita kuda, ita prepara, governu prepara hanesan ai-fuan ba ai-sabraka, haas, ita prepara hanesan ba kulu, kulu modo, depois ita prepara mós rambutan, depois ita prepara mós durian, ita prepara mós hanesan apokat, ita prepara mós hanesan petai China, ita prepara mós hanesan ai sira ne'ebé maka hanesan ninia valór ekonomia ne'ebé. Objetivu saida? Objetivu para ita bele mós redús ita-nia produtu importasaun ai-fuan ne'ebé mak mai husi rai-li'ur. Tanba ita hakarak atu, se ita hakarak atu redús ita-nia produtu importasaun ne'ebé mak mai husi rai-li'ur, entaun hahú agora ne'e ita komesa kuda ona. Rai sira ne'ebé mak hanesan abandona, rai sira ne'ebé mak hanesan iha, ita labele husik du'ut mak naruk, du'ut mak moris. Nusá mak ita labele aproveita udan tau rai ne'e, ita labele bá foti ai-fuan sira-ne'e ho gratuitu, bá kuda iha ita-nia plantasaun, ou rai sira ne'ebé mak ita identifika ona, hodi nune'e bele aban-bainrua sei bele fó rendimentu ekonomia família, mós rendimentu ba ita-nia estadu no nasaun. Exelénsia, durante ne'e ita akompaña iha pesoál balun no mós ajénsia internasionál no NGOs balun, sira halo konserva ka kuda ai-parapa sira ita haree iha tasi-ibun. Ne'ebé daudaun ita haree balun komesa moris ona, balun sei mamuk hela. Oinsá ho planu husi Sekretaria Estadu Floresta nian liga ho kuda ai-parapa sira iha área tasi-ibun sira-ne'e? Ha'u hanoin bazeia ba polítika governu nian, ita nafatin halo manutensaun no reabilitasaun, no halo espansaun ba ita-nia área mangrove ne'ebé maka hanesan ita-nia rai-laran. Ita hatene katak bazeia ba dadus ne'ebé maka ita iha, depois de ita ukun an, ita iha 9000 hectares ai-parapa ne'ebé moris iha área kosteira no mós Costa Sul. Maibé ai-parapa sira ne'ebé maka hanesan agora eziste ne'e ne'e por volta 5000 hectares ne'ebé, 4000 ba leten ne'ebé maka hanesan eziste, i 4000 ba leten maka hanesan agora hetan destruisaun. Tanba ne'e maka hanesan liuhusi governu, liuhusi Diresaun Jerál Floresta, hamutuk ho ita-nia parseiru sira, no mós hamutuk ho ita-nia NGO sira, hanesan KFS, ho tan, hanesan kompañia sira, hanesan Heineken, Pertamina, ho tan NGO lokál sira seluk, ho grupu komunidade sira, grupu hadomi ai-parapa sira ne'ebé mak estabelese iha Ulmera sira, hanesan iha mós grupu komunidade hanesan hadomi ai-parapa iha Metinaro, ita nafatin hamutuk ho ita-nia komunidade sira, ho autoridade lokál sira, ita kuda ai-parapa iha área kosteira. Hodi nune'e bele ai-parapa sira, área kosteira sira ne'ebé mak hanesan iha, aban-bainrua sei sai matak hotu, hodi nune'e bele fó benefísiu rasik ba ita komunidade. Tanba ai-parapa ne'e ninia funsoens ne'e barak. Nia funsoens ne'e hodi funsaun ba ekolojia, funsaun ba ekonomia, funsaun ba biolojia. Biolojia ne'e hanesan saida, nia funsaun ba biolojia saida? Funsaun biolojia tanba sai hanesan habitat, ekosistema ida ne'ebé mak iha área kosteira, iha Costa Sul, no mós iha pesisir pantai, hodi sai hanesan fatin habitat moris ba ikan sira. Fatin moris ba ita-nia balada-fuik. Fatin moris mós ba ita-nia saida, ita-nia biota tasi nian, hodi moris. Ne'e tanba ne'e mak liga ho biolojia nian. Fatin ba ekonomia, fatin sai hanesan fatin turístika, fatin poténsia ba turístika nian, hodi ita dezenvolve sai hanesan ekoturizmu, ida-ne'e mós sai hanesan fatin turizmu ne'ebé maka poténsia tebetebes. Hanesan iha Metinaro, iha Hera, ne'ebé maka hanesan ita-boot sira asiste rasik, ida-ne'e kuandu ita dezenvolve di'ak, i kapás tebetebes. Fatin mós nia funsaun ida mós ba ekolojia. Sai hanesan ekolojia, oinsá para atu bele absorve abrasi tasi nian, kuandu tasi la loron boot ona, ai-parapa nia ezisténsia ne'e nia bele salva laloran tasi ne'e, hodi nune'e laloran tasi labele foti, deskulpa, labele foti rai maran ne'ebé maka iha ona. Tanba bazeia ba matenek-na'in sira, ita-nia rai maran ne'e tasi sempre sente muhira tinan-tinan ne'e foti hela de'it. Mas ita la sente ida. Ita la sente, ita sente di'ak hela. Maibé ita la, realidade tasi ne'e foti hela rai maran ne'e sêntimu, mínimu, sêntimu, kada sêntimu, por volta sêntimu 1 por anu ne'e foti hela de'it. Mas ita la sente ida. Depois de 20, 30 anos, 50 anos, foin mak ita sente, oi, uluk tasi ne'e, agora tasi ne'e tama to'o. Tanba ne'e mak kuandu ita hala'o viajen ba iha munisípiu sira, dala ruma ai-parapa la iha, fatin sira ne'ebé iha área kosteira hanesan ai-parapa ne'e, derrepente tasi foti ona, ida-ne'e, nia resposta mak ida-ne'e. Nia resposta mak, ou nia preokupasaun mak ohin ha'u ko'alia ne'e. Hanesan ita iha munisípiu Lautém, ita atu parte atu tama ba Lautém, iha lagoa ki'ikoan ida ne'ebá. Agora tasi komesa foti tiha ona. Hanesan tinan rua, tinan tolu mai ita, ne'e sai hanesan tasi ona. Entaun ita tenke sei muda fali sees ba liman loos. Ba liman loos para atu bele sirkulasaun transportasaun ne'e labele paradu. Tanba ne'e mak ha'u hanoin funsaun ai-parapa ne'e importante tebetebes. I ita-nia komunidade sira ne'ebé mak moris iha ne'e. I no mós ita-nia governu, se karik iha governu halo dezenvolvimentu iha nasaun ida-ne'e, kuandu iha ai-parapa karik, ita tenke sei hasees ita-nia projetu ne'e sees husi habitat ai-parapa ida-ne'e. Hodi nune'e bele benefisia ba ita hotu, benefisia ba ita-nia oan-bei-oan sira no ba futuru nasaun nian. Se ita estraga, pasiénsia. Ita sei labele aproveita tanba ohin ha'u hatete ne'e. Ai-parapa ne'e nia importánsia liu ida, nia funsaun ida maka atu absorve tasi-been, absorve, sai hanesan barreira ba rai maran nian. Adén ida importante liu mós, ai-parapa ne'e nia atu absorve manas ne'e, absorve saida ne'e maka'as liu. Absorve karbonu ne'e maka'as liu. Nia absorve manas ne'e maka'as liu. Tanba ne'e maka agora daudaun iha kampaña iha mundu tomak, tenke ser ita kuidadu ai-parapa, proteje ai-parapa, kuda ai-parapa, tanba ai-parapa ne'e nia absorve CO2 ne'e maka saida. Exelénsia, hanesan ohin dehan iha Lospalos, iha Baucau, ita haree mós iha parte Maliana, no mós Betano, ita haree tasi kontinua okupa rai-maran sira-ne'e tanba ai-parapa la iha. Karik husi planu haree ba realidade sira ne'ebé iha, karik husi Sekretáriu Estadu iha planu atu halo intervensaun urjente ba fatin sira ne'ebé konsidera presiza atu kuda duni ai-parapa ne'e. Ha'u hanoin ida, depois de loron ida rua ha'u bá Lospalos, i ha'u haree ona katak iha ne'ebá ne'e hetan ameasa duni. I tanba ne'e mak ha'u bolu ona diresaun jerais sira, diresaun nasionál, para oinsá para atu bele halo intervensaun lalais, hamutuk ho ita-nia komunidade sira ne'ebé mak iha postu Lautém Vila, liuliu autoridade lokál sira para haree, tanba se ida-ne'e ita la halo intervensaun, sei fó perigu ba ita-nia saida. Tenke ser halo intervensaun lalais, oinsá para atu bele prepara ai-parapa, no mós ha'u hanoin ai-parapa, kuda ai-parapa iha fatin ne'ebá, no mós halo intervensaun mekániku seluk, ne'ebé mak hanesan hodi asolve, hodi halo laloran tasi ne'e labele tama to'o iha rai-maran. Se ida-ne'e ita la halo, sei fó impaktu ba be saida. Ne'ebé ita iha planu ona, iha hanoin ona para oinsá para atu bele haree asuntu ida-ne'e. Exelénsia, ko'alia kona-ba reflorestasaun, atividade floresta ne'ebé ita-boot sira agrofloresta. Depois daudaun ne'e iha mós kolokasaun guarda florestál iha munisípiu. Tanba kestaun tempu, ita-boot nia mensajen ba guarda florestál atu kontinua halo servisu liuliu, halo kontrola maka'as liután iha komunidade ne'e sira-nia leet liga ho tesi ai sunu rai, nune'e bele halo prevensaun ba ita-nia rai. Ha'u hanoin ita-nia di'ak, pergunta di'ak tebetebes, i infelizmente agora daudaun ita-nia Korpu Guarda Floresta sira seidauk bele halo asina kontratu, i problema ida-ne'e, i ha'u hanoin sira hatene ita-nia kondisoens tanba kestaun finanseiru. Finanseiru ne'ebé mak hanesan iha Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, ne'ebé mak labele asolve, labele fó kontratu sira hahú husi Janeiru to'o Dezembru, tanba ne'e maka ita adia uitoan, mungkin fulan Marsu hanesan ne'e tama, no mós hanesan ita-nia ajente administrasaun sira, i la'ós dehan governu atu hapara imi ninia kontratu ne'e lae, mas hanesan tanba kapasitasaun, kapasidade orsamentu, orsamentu ne'ebé mak hanesan koloka mai iha ministériu ida-ne'e mak hanesan mínimu uitoan ba saláriu vensimentu, tanba ne'e mak ami seidauk bele bolu imi iha tempu ida husi Janeiru ne'e. Maibé ha'u haree sira balu nafatin servisu, ha'u agradese tanba sira iha sentimentu, sira iha maturidade, sira iha vontade ne'ebé mak di'ak, sira agora balu kontribui nafatin halo servisu. Sira balu hatete, ami-nia saláriu la, seidauk la'o, la iha partida, mas ami nafatin sei fó kontribuisaun. Ida-ne'e maka ha'u hanoin ita sei haree, ita sei fó prioridade ba sira. Tanba ita hakarak ema sira ne'ebé mak mai servisu, tenke ser mai hodi serví Estadu no nasaun. Tenke ser, ya, ne'e, ya, tenke ser iha ita-nia laran. Ita labele mai aproveita oportunidade, mai servisu iha governu, servisu tuir ita-nia hakarak. Ita mai iha ne'e, ita mai hanesan, mai para atu halo funsionamentu mákina Estadu ne'e tenke ser funsaun ho di'ak, la'o ho di'ak. Ida-ne'e mak ita-nia objetivu. Ita mai iha ne'e atu serví Estadu no nasaun. Ida-ne'e mak importante. Ne'e tenke ser kuda iha ita-nia laran, prega ita-nia hirus-matan, hodi nune'e ita bele hala'o servisu ne'e ho di'ak. Ita servisu iha instituisaun ne'e, regras prosedimentu maka regula ita. Tanba ne'e maka, se karik aban-bainrua balu kontinua nafatin, mai atu asina kontratu, tenke ser hatudu prestasaun servisu, hatudu abilidade ne'ebé mak di'ak, hodi nune'e Estadu bele valoriza nafatin imi-nia servisu. Dala ida tan, obrigadu barak ba Sekretáriu Estadu Floresta, Exelénsia Señór Fernandino Vieira da Costa, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu, dala ida tan obrigadu barak. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista eskluziva ne'ebé Ajénsia Tatoli halo ho Sekretáriu Estadu Floresta, Exelénsia Señór Fernandino Vieira da Costa. Hodi ko'alia kona-ba ezekusaun planu no programa tinan 2024 nian, no mós ezekusaun planu no programa ba tinan 2025, liga ho atividade reflorestasaun, no mós agrofloresta no sira seluk tan. Maluk sira, ho programa ne'e espera katak ita liuliu sidadaun sira bele kontribui atu hamenus ona tesi ai no sunu rai arbiru nune'e bele haburas ka hamatak Timor-Leste ida di'ak liután iha futuru. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.